Il capitano Andrea Agostini, 8 numero 12, Massimiliano Moras, numero 3. Numero 7, Andrea Agostini. No, che belo. Dio bono. Dai, Tabacchi!